Fatimah. Totalnya jadi 100. Terus Padang. Tetap nggak atas nggak mau. Jadi, nah kita membangun trust, kepercayaan itu yang jadi, nah apalagi kita dulu lagi kan gitu, pasti akan ketemu kalian 10 tahun lagi lulus kerja nanti, oh itu kerja di sana temennya ini klien seperti itu. Gitu. Jadi, nah kalau kebetulan kemarin cukup banyak kita ada berapa ya 15 bulan. Depan lah. Gitu tuh, tema depan dulu. Diam ini. Seru banget ya guys ya. Tahu kau ơi. Wih, yang terus jatuh ke sasar. Hujan guys. Selamat ibu. Ya dong kan kita nyetir. Boleh ya, bye. Ini udah nyampe paketnya, nenek. Ya kan, Bre? Apa sih? Capek, lelah. Nenek. Hai. Jangan lupa saya pantau proyeknya. Siap ya Bu, siap Bu. Jangan sampai klien kecewa karena kita sudah dibayar banyak oleh klien. Jangan sampai kita bikin klien kecewa. Oke, saya tandain dulu ya. But you're bringing me back to life. Angels, angels, every ever.
Balik. Halo guys, malam ini kita lagi jalan-jalan di pendopo susu. Malam Jumat, harusnya kita jalan-jalan malam Minggu, tapi kita jalan malam Jumat. Malam horor. Itu Video. oh nggak ada suaranya. Ada. Jadi kayak kita gitu. Kita, suara kita. Halo guys. Nagi itu apa? Kayak itu apa sih? Yang tapi yang gede gitu deh. Jajan kelapa muda berarti ya. Crispy-nya ini jadi black crispy ya satu, karamel punasnya satu. Kelapa mudanya satu. Tehnya mau es atau panas? Es. Es teh manisnya satu. Mineralnya mau yang gini atau yang biasa? That we couldn't last together. Last together. Wonderful kind, but you mash up my mind. You have to get it right. Oh Lord, my baby, love me. Aku ingin memahami samudramu, bagaimana ombak yang jauh kupandang itu mampu membuatku hanyut, bagaimana anginnya membelaiku dengan penuh lembut, dan bagaimana bisa aku sejatuh ini pada hamparan biru yang menyimpan sejuta teka-teki yang kamu simpan sendiri, tentang tenangnya yang membuatku ingin berlama-lama di tepian sambil menitipkan rangkaian doa di pinggir pantai, dan tidak lupa tentang badainya yang ingin selalu kutenangkan saat semua orang menganggap itu menakutkan. Adakah kesempatan agar aku bisa jadi pasang surutnya kamu? Konflik sosial ini terbelakang keadaannya, nah tidak ada keselatan dengan situasi daerah yang bersama pada waktu itu. Tidak stabil. Pesantren saya pun dulu Darul Harqam, ya, saya masuk 97. Jadi saya usia 13 tahun sudah punya kartu tanda pelajar Muhammadiyah. 5 tahun setelah itu sudah kartu anggota, dan status saya masih mahasiswa waktu itu, mungkin kalau di situ semester 7. Siapapun mau ke siswa. Yang kedua, ini yang kedua, karena latihan kita itu
otak kita itu terasa untuk berpikir dengan cepat. Dibawa kemana pun itu akan mudah kemana. Kita bayangkan. Itu juga. Dan sekarang kita masih bisa mengatakan susah banget. Bukan berarti apa? Siasat yang dari Portugal musuh seperti enggak maksud saya supaya sesuatu dia. Karena nanti pagi ini kita akan launching KBG di situ. Masih tapi ada nilai implementatif yang diajarkan di kampus ini. Jadi ketika kampusnya nanti, walaupun tempatnya kecil, ya, kadang-kadang ada setuju. Ruangan sangat sempit sekali disebutkan semua orang bisa jadi. Alhamdulillah. Halo Fatima. Belum. Ramai guys. Oh. Leher. Si hai. Iya, aku bikin vlog. Dadah. Kita mau balik. Belum tidur. Boleh nggak? Kita main ke UMY. Ayo Yul. Sana. Kita main. Ayo. Iya sih lebih. Aku juga jarang kayak physical touch gitu atau sama orang yang Iya. belum kenal banget.